Hicri 1445-nci sene endi soñuna doğru yaqınlaşa. Çünki mına Zilqade ayınıñ on altısı bugün, endi aynıñ yarısı keçti, eki aftadan soñra endi Zilhicce başlaycaq. Ondan soñ on onunda artıq insanlar hacılıqqa barğanlar hacılıq yapacaq, biz de Qurban bayramını keçirecekmiz inşallah. Ondan soñra artıq Muharrem ayı da pek yaqın oldı, demek ki, 1446-ncı sene yaqınlaşa endi hicri taqvimge köre. İşte, efendiler, sayğılı cemaat-ı müslimin, biz keçkenleri Hazreti Ademniñ yaratılması aqqında bir qaç söz aytqan edik. Dedik ki, Allahu Teala istedi, murad etti bir insannı yaratmağa ve birinci insan olaraq Adem aleyhisselâmnı yarattı. Zaten Adem ya da Adam sözü insan manasına da kelmekte. Ademni yaratqandan soñ, ruhunı üflegenden soñ, meleklerge emir etti secde etmege. Olar da aman secde ettiler, çünki melekler Allahnıñ sözünden asıl da çıqmaylar. Amma melekler arasında cennette yaşağan İblis, cinlerden olğan İblis, itaat etmedi, secde etmedi, Allahnıñ sözünden çıqtı, kâfir oldı. Allahqa inanğanı alda, Allahta, Allahnıñ, Allahnen laf etkeni alda, bile ki Allah bar, amma yüzüni çevirgeni içün kâfir oldı, deymiz biz. Yani kâfir, Allahtan yüzüni çevirgen bir kimse demektir. Ve bundan soñra İblis em Adem aleyhisselâm, em de bütün onıñ soyundan kelgen insanlarğa duşman oldı. Ve söz, söz berdi ki, mıtlaq yolundan şaşırtacam olarnı, yollarından şaşırtacam, yolunda, yollarından uracam. Bu yerde de Adem aleyhisselam işte bir özü edi, amma kene de bir çift olmasını istey edi. Ve ona köre de Allahu Teala kene de niyet etti, istedi, murad etti Ademge bir ömür arqadaşını yaratmağa, onıñ huzur ve sükun bulması içün ve keçken sefer aytqanımız kibi, keçken vaazlarımızda aytqanımız kibi, Hazreti Ademniñ sol alt qaburğa kemiginden Hazreti Havvanı yarattı. Hazreti Havva da bir filiz kibi, demek, ösip çıqtı onıñ bu qaburğasından. Ve daa soñra Hazreti Adem Hazreti Havvanı körgenden soñ, sen kim dep sorağandan soñ, o da Allahu Teala yaratqan seniñ ömür arqadaşıdım degenden soñ, Allahu Teala em Hazreti Ademge, em Hazreti Havvağa böyle buyurdı, Quran-ı Kerimde buyurıla, Araf suresiniñ on doquzıncı ayeti kerimesinde, Estaizu billah, Ve ya Adem uskun ente ve zavcukel cenneh, Ey, Adem, sen ve seniñ zevcen, yani seniñ ömür arqadaşıñ cennette yaşañız, yani cennetke kiriñiz manasında. Fekulâ min haysu şi'tuma, istegen er bir yerden aşañız, yani bütün tereklerniñ meyvalarından qayda bir şey körseñiz aşamaq mümkündir. Ve lâ taqraba hâzihiş-şacerata, amma mına bu bir terek barmı, o terekke yaqınlaşmañız ve onıñ meyvasından aşamañız. Fetekûnâ minez-zâlimîn, yoqsa siz zulum etkenlerden olursıñız. Kimge zulum etecekler Hazreti Adem ve Hazreti Havva? Başqa insanlar yoq arada. Hazret, Hazreti Adem, Hazreti Havva Allahqa da zulum etmeleri, zarar ketirmeleri mümkün degil. Aysa öz-özüne zarar ketirecekler bu manada. Ve biz deymiz ki, bir kimse öz-özüne zulum etken, etkende, yani bir günah işlegende öz-özüne zulum ete. Çünki onıñ cezasını ondan soñra körecek elbet. İşte ayet-i kerimeden de biz köremiz ki, böylece insanlarnıñ imtianı başladı. Yani sadece dünyada degil de cennette endi imtian başladı. Allahu Teala sınamağa başladı Hazreti Adem babamıznı, Hazreti Havva anamıznı ve dedi ki, er şey yapmaq mümkündür, er şey sizniki, amma mına bu bir şey yapmañız. Yoqsa günah işlersiñiz, zulum etersiñiz öz-özüñizge. Yani Allahu Teala böyle de tenbiyeledi olarnı, amma elbette Allah tenbiyelegenden soñ em de İblis de bar edi. İblis, yani şeytanlarnıñ büyügi, söz bergen edi, insanlarnı yolundan şaşırtacaq ve ona köre de er türlü bir şey, bir fırsat qollaycaq, sınacaq, bir şeyler yapacaq edi. Hazreti Havva, Hazreti Adem ise cennette er şey bar olğan yerde, can istegen er bir şey olğan bar olğan yerde raat ve muhteşem bir ayat süre ediler. Yani er, er şey güzel edi olarda. Amma aytqanımız kibi, İblis fırsat qollay edi, istey edi aldatmağa olarnı ve. İnsanıñ fıtratında olğan, insanıñ içinde, mayasında, tabiatında olğan hırs degen şeyden qullandı. Hırs degenimiz, insanıñ bu dünyada bir şeylerni elde etmek avesligi demektir. Yani insan çoq para qazanmaq istey, insan onda çoq mal-mülk olmasını istey, insan istey ki, başqa insanlar oña qulaq assın, diqqat ayırsın, aytqanlarını yapsın. İşte mına buna biz hırs aytamız. İşte insanda bu hırs bar, nefs bar, insanıñ nefsi bar ve oña köre de şeytan bunden ebet qullanacaq edi. Taha suresiniñ 120-nci ayeti kerimesinde Allahu Teala böyle buyura, Estaizu billah, Fevesvese ileyhi'ş-şeytan, Adem aleyhisselamğa şeytan vesvese berdi, yani fısıldadı. Yavaştan fısıldadı, Qâle, ya Adem, dedi, ey Adem, hel edulluke alâ şeceretil huld ve mulkin lâ yeblâ, köstereyimmi saña bir dane tereçikni, bir dane terekni köstereyimmi, o ebediy ayat berecek ve asıl da tükenmeycek mal-mülk saibi etecek bir terektir, dedi. Yani, Mına bu Allah saña yasaq etken terek barmı? Eger ondan aşasañ, er şey seniñki olacaq, sen er şeyni bileceksiñ ve ebediy yaşaycaqsıñ, soñsuzğa qadar. Quran-ı Kerimde böyle buyurıla. Araf suresinde ise 20, 22-nci ayetlerinde Allahu Teala böyle buyura, Estaizu billah, Fevesvese lehumaş-şeytan. Soñra şeytan olarnıñ er ekisine vesvese berdi, fısıldadı. Yani, sadece Adem aleyhisselâmğa degil, demek ki, Hazreti Havvağa da vesvese berdi. Liyubdiye lehuma ma vuriye anhuma min sav'atihima. Ve onıñ niyeti olarnıñ üstünde olğanlarınıñ böyle bir şey olmağanını bildirmek edi. Yani, bilgenimiz kibi, cennette Hazreti Adem, Hazreti Havva urbasız ediler. Ve olarğa olarnıñ bu urbasız olğanlarını belli etmek içün şeytan olarğa vesvese berdi, ve qâle, ve ayttı olarğa, Mâ nehâkumâ rabbukuma an hâzihiş-şecera illâ en tekûnâ melekeyn. Yani, Rabbiñiz sizge yasaq etti bu terekke yaqınlaşmağa, meyvasından aşamağa, çünki siz o, onıñ meyvasından aşasañız, eki melek olacaqsıñız. Eki melek olacaqsıñız. Ev tekuna minel halidin, ya da siz ebediy yaşacaqsıñız, dedi. Demek, aldatmaq içün böyle sözlerni olarğa ayttı, amma özü, onıñ niyeti başqa edi, yolundan urmaq edi. Ve qasemehuma, ve olar içün Ant içti, ant berdi, Men ant etem, söz berem, mına bu aytqanım kibidir, dedi, olarnı aldatmaq içün yani şu şekilde ayttı. İnni lekuma leminan-nasihin, Şübesiz, men sizge güzel nasiat etken bir kimsenim, bir kimse dep, olarnı aldatmaq içün iyle yaptı. Ayıp yerlerini köstermek içün olarğa, demek ki, mına böylece oğraştı. Devamında ise buyurıla, Fedellâhumâ biğurûr, ve olarnı böylece iyle etip aldattı. Felemmâ zâqaş-şecerete, ve o o terekniñ meyvasından Hazreti Adem ve Hazreti Havva aşağanlarında, bedet lehumâ sevâtuhumâ, olarnıñ ayıp yerleri olarğa köründi, olarnı endi onı kördiler. Ve tafiqa yahsifâni aleyhimâ min varaqil cenne, ve ondan soñra olar başladılar Cennetteki tereklerniñ, ösümliklerniñ yapraqlarını qoparıp, üstüni qapatmaq içün tırışmağa. Ve nâdâhumâ rabbuhumâ, ve olarıñ Rabbi, Allahu Teala olarğa seslendi, Elem enhekumâ an tilkumaş-şecera, bu terekke yaqınlaşmañız dep sizge aytmadımmı? Dep, Allahu Teala olarğa seslendi. Ve aqul lehuma, sizge aytmadımmı, İnneş-şeytane lekuma aduvvu mubin, şeytan sizler içün ap-açıq, açıq-aydın bir duşmandır, aytmadımmı? Ve mında biz köremiz ki, şeytan aldattı Hazreti Ademni ve Hazreti Havvanı. Ve mında, ebet, olar bir qabaat işlediler. Amma bu qabaat degende, Biz añlamaq kerekmiz ki, bundan evel bir kimse başqasını aldatmağan edi. Yani birinci kere insanlarnı aldattılar. Birinci kere birisi kelip olarğa yani böyle men ant etem, söz berem ve saire böyle etip işte aldattı. Yani olar aslında istemey ediler. Allahqa qarşı çıqmağa, amma şeytan olarğa bu Allahnıñ yasağını unuttırdı ve oña köre de ekisi de bu qabaatnı işlediler. Ve mında müim olğan bir noqta, sadece Havva anamız degil, ekisi de bu aynı qabaatnı işlediler. Yani biz bilemiz, başqa dinlerde aytıla ki, Hazreti Havva birinci onı yaptı ve Ademni yoldan şaşırdı dep aytalar. Amma asılında Quran-ı Kerimden biz ögrenemiz ki, yani Hazreti Havva birinci qabaatlı degil, ekisi de qabaatlı. Çünki ekisini de şeytan fısıldadı, yoldan urmağa tırıştı ve olar oña istemeden, amma uydular. İstemeden degende, yani bilmediler bu nege ketirecek. Ve oña köre uydular. İşte İblis intiqamını almaq içün olardan, Allahqa aytqanı kibi, bundan evel men olarnı yoldan şaşıracam, çünki olar menden daa alçaqlar, men daa büyügüm, degen edi. İblis intiqamını almaq içün böyle ile yaptı. Hazreti Adem ve Hazreti Havva buna qandılar, aldandılar, lâkin aman büyük peşmanlıqman tövbe ettiler. Yani añladılar ki, Allahnıñ qoyğan yasağını unutıp, demek bu qabaatnı işlediler ve aman tövbe ettiler. Ve Quran-ı Kerimde bunıñ aqqında açıq aytıla. Araf suresiniñ 23-nci ayeti kerimesinde böyle buyurıla, Estaizu billah, Qala Rabbuna, Rabbena zalemna enfusena. Olar ekisi de ayttılar, Rabbimiz, biz öz nefslerimizge zulum ettik. Öz-özümizge yamanlıq yaptıq. Ve in lem tağfir lena ve terhamna, eger Sen bizni bağışlamasañ, bizge merhamet etmeseñ, ya Rabbim, lenekunenne minel hasirin, biz ziyanğa oğrağan kimseler olacaqmız, yani alımız fena olacaq. Allahu Teala olarnıñ yapqan tövbelerini qabul etti. Çünki zaten Allahu Teala insanlarnı ne içün yarattı? Hata yapqandan soñ Allahqa tövbe etsinler de, Allah olarnı bağışlasın. Bunıñ içün zaten hadislerde buyurılğanı üzre Allahu Teala insanlarnı yarattı. Oña muracaat etsinler, bağışlav tilesinler dep. Lâkin qabul etti, lâkin Allahu Teala daa eñ baştan berli insanlarnıñ imtian içün dünyağa kelmesini istegen edi, murat etken edi ve öyle taqdir etken edi. Yani öyle, böyle belgiledi ki, eñ başından berli insanlarnıñ lâyıq olğanlarını saylamaq içün olar dünyada imtiandan keçmek kerekler. Ve oña köre de, elbet, işte insanlar, birinci insanlar cennetten yer yüzüne, yerimizge, dünyağa enmek kerek ediler. Quran-ı Kerimde Araf suresiniñ nevbetteki ayetlerinde, 24, 25-nci ayetlerinde Allahu Teala böyle buyura, Estaizu billah, Qâle ihbitû ba'dukum li ba'din aduv. Epiñiz yer üstüne eniñiz, yerge barıñız, bir-biriñizge duşman olaraq. Yani, mında eki türlü bunı izaat eteler. Birinciden, Şeytan ve insanlar bir-birine duşman bundan soñra ebediy olaraq. Ekinciden, Hazreti Adem aleyhisselamnıñ, Hazreti Havva aleyhimasselamnıñ işte soyundan kelecek insanlar bir-birine duşmanlıq eteceklerini qast etti Allahu Teala. Yani insanlar bir-birine demek ki böyle doğru turmaycaqlar, doğru areket yapmaycaqlar, kimerde bir-birine qarşı kelecekler. Buna işaret bar mında. Ve lekum fil ardı mustaqarru ve mata'un ila hin. Ve sizge yer üstünde bir yerleşme, faydalanma olaraq o yerde qalacaqsıñız, dedi Allahu Teala olar içün. Ve devamında Allahu Teala buyurdı, qale dedi, Fihima tahyevna, qale fiha tahyevna ve fiha tamutuna ve minha tuhracun. Ve siz o yerde, dünyada, yer üstünde yaşaycaqsıñız, o yerde, bu dünyada demek ki, öleceksiñiz ve bu dünyadan kene tirilip çıqarılacaqsıñız, Allahqa esap bermek içün Allahqa qaytacaqsıñız. Ve Allahu Teala aman bu yerde Tövbelerini qabul etti, amma yer üstüne olar yollanılğanda, er ekisine, Hazreti Ademge ve Hazreti Havvağa, ve bunen beraber olardan soñra kelecek nesillerine, evlâtlarına, balalarına, torunlarına qurtulış yolunı kösterdi. Nasıl etip olar yer üstünden imtiandan keçip qurtulmaları mümkün? Araf suresiniñ devamında buyurıla ki, Estaizu billah. Ya bani Adem, ey Adem oğulları, Ademniñ soyundan kelgenler, qad enzelna aleykum libasan yuvari savatikum, biz sizler içün urbalar nazil ettik, sizge berdik, yani urbalar sizge berdik ki, siz olarnen özleriniñ üstüñizni, ayıp yerleriñizni qapatasıñız. Ve süslenecek urbalar olaraq, süs olaraq, dülber olmañız içün onı kiyesiñiz. Ve libasut taqva zalike hayr, amma biliñiz ki, o kiygen urbalarıñızdan taqva urbaları, taqva degenimiz Allahtan qorqmaq urbaları daa da hayırlıdır. Yani mında mecaziy manada, yani qıyadan Köçme, köçme bir laf olaraq Allahu Teala bizge buyura ki, dolaylı yolnen dey ki, siziñ dindar olmañız daa hayırlıdır, dindar oluñız manasında. Zalike min ayatillah, bu Allah ayetlerinden, delillerinden, mücizelerinden biridir. Leallehum yezzekerun, belki de olar, yani insanlar añarlar Allahu Tealanı, demek ki, añıp, bu nasiatnı añıp öylece yaşarlar. Demek ki, zahiren üstümizni, bedenimizni, ayıp yerlerimizni, avretlerimizni urbanen qapatmaq yetmey, em de yüregimizde olğan taqva pek müimdir. Yani Allahtan qorqmaq pek müimdir. Çünki üstümiz şekil olaraq biz dinimizge köre kiyinsek, amma diger taraftan çıqqanda öz areketlerimizge, sözlerimizge qulaq asmasaq, Ayıp şeyler yapsaq ya da aytsaq, bu yetmey, dey Allahu Teala. Oña köre de, ebet, taqvamızğa, yüregimizge, dindarlığımıza biz büyük emiyet ayırmaq kerekmiz. Kene Hucurat suresiniñ on üçünci ayet-i kerimesinde Allahu Teala böyle buyura, Estaizu billah, İnne akramakum indallahi etqakum, İç şübesiz, Allah qatında Eñ yahşıñız, eñ güzeliñiz, bu eñ ziyade taqvalı olğanıñız. Kim Allahtan daa ziyade qorqsa, dinge daa yaqın olsa, olar, demek ki, Allah qatında daa da yahşı insanlardır. Ve Allahu Teala bundan soñra tenbiyeley Hazreti Ademni, Hazreti Havvanı ve bütün olarnıñ nesilinden kelgenlerni. Araf suresiniñ 27-nci ayet-i kerimesinde böyle buyura, Estaizu billah, İşte, aysa bu ayet-i kerimeni aytacaq olsaq, vaqıt alır. Sayğılı cemaat, inşallah, kelecek vaazlarımızda biz bunı qısqartıp, inşallah, aytarmız, devam etermiz bu mevzunı. Allahu Teala er birimizge Yüce Rabbimizniñ doğru yolunda olmağa, musulman olaraq yaşap, musulman olaraq soñ nefesimizni bermege nasip eylesin. Amin.